ЧӀал зигьинра экӀя хьанвай чи дидейрин, баядрин ван, халкь патал дишем хьиз канвай Кьуьчхуьр Саид, Саядрин ван. ЧӀал несилар галкӀурзавай мягькем бине, сигъ ахсият, чал дамахар алкӀурзавай гуьмбет хьайи меденият. ЧӀал тарих я. ЧӀал чи сенгер, къайи аваз Кьулан вацӀун. Девирралди акур женгер, хайи халкьдин руьгьдин кьатӀун. ЧӀал булахдин саф стӀалар, рикӀерай физ авахьзавай. ЧӀал са рагъ я цӀурдай тӀалар, нур чукӀуриз алахъзавай. Квахьда халкьни, чӀал квадармир. Дидедин чӀал абур я чи. ЧӀал ватан я, какадармир. ЧӀал чаз къалхан, гапур я чи. Эхь, гьар са лезгидин абур тир, намус тир лезги чӀал. Дидедин некӀедихъ галаз чи ивидик какахьзава вун. Гьавиляй чна ваз дидед чӀални лугьузва. Шумуд виш йисара хвейи ви михьивал, хцӀивал, гьайиф хьи, къе зайиф хьанва. Патан культура акур, ам бегенмиш хьайи гзаф жегьилриз чеб хайи хуьре аваз хьайитӀани, къе жуван дидед чӀалал рахаз регъуьзва. Чи ата-бубайрилай амай чи адетрал, культурадал са акьван амал ийизмач. Вучиз къе чун ихьтин татугай гьалдиз атанва? И суалди чи муаллимрик, алимрик, интеллигенциядик, хайи чӀалахъ рикӀ кузвай гьар садак еке къалабулух кутазва. Месэладин важиблувал фикирда кьуна, 20 лагьай мартдиз Дагъустандин педуниверситетдин дараматда «Лезги чӀал ва меденият: саламатдиз хуьн ва еримлу авун» лишандик кваз форум кьиле фена. И жуьредин форумар гьакӀ рутулри, агъулри, цӀахурри, табасаранри, лакрини тухванва. Лагьана кӀанда, дидед чӀал хуьнин, ам вилик тухунин месэла къарагъаруник кьил кутурди педуниверситетдин ректор Мегьамед Абдуллаев хьана. И карда филологиядин факультетдин декан, профессор Руслан Къадимованни педуниверситетдин прессадин управлениядин начальник Руслан Герееван гьерекатар иллаки чӀехибур хьана. Абуру оргкомитет тешкилна, форум тухунин план тестикьарна, видеоклипни гьазурна. Педагогический образованиядин 110 йис тамам жезвай цӀинин йисуз ихьтин форумар тухуз башламишун лишанлу вакъиа яз гьисабизни жеда. Гьа икӀ, 20 лагьай март, пакаман сятдин 10, студентар, алимар, мугьманар, журналистар, гьакӀ жуван дидед чӀалахъ рикӀ кузвайбурни яваш-яваш педуниверситетдин конференцийрин залдиз кӀватӀ жезва. Сиви-сивди ацӀанвай зал акурла, чун мад сеферда инанмиш хьана: лезги чӀал хуьнин месэлади садни къерех тунач. Ингье форум башламиш жезвай вахт мукьвал жезва. ДГПУ-дин ректор Мегьамед Абдуллаева мярекат ачухзава. В первую очередь я хочу поприветствовать наших гостей. Приехали из Москвы, уважаемые люди, из Санкт-Петербурга, из Баку, с других городов, районов нашей республики. Давайте их поприветствуем. Далее, завтра у нас очень прекрасный праздник. Яран сувар, 21 числа, каждый год мы это отмечаем, поэтому в преддверии этого праздника сегодня, 20 марта мы хотим объявить Днём лезгинского языка. Раз все мы принимаем такое решение, хотелось бы попросить народного артиста Дагестана Тарлана Мамедова спеть вместе с нами гимн лезгинского языка. Пожалуйста. Гьарзанни азадвал халкьдиз нефес рикӀиз герек я. Тарихдиз чин тагай халкьар, жуван чил тахьай халкьар. Садани ваз мад азадвал, мад абадвал гудай туш. Чун къайгъудай фин тавуртӀа, чаз къуват гун тавуртӀа. Гьа икӀ, фадлай гуьзлемишзавай и чӀехи мярекат башламиш хьана. Форумдин модератор, педагогикадин илимрин кандидат, профессор Шайдабег Мирзоева анал къарагъарнавай месэлайрин важиблувиликай ва и мярекат дидед чӀаларин пешекарар гьазурдай илимдинни материально-технический база авай педуниверситетда кьиле тухун дуьшуьшдин кар туширди лагьана. Сифте гафни ада филологиядин факультетдин декан Руслан Къадимоваз гузва. Язык — это самое сложное явление из известных человеку. Благодаря языку мы мыслим и становимся властителями земли. Родной язык организовывает не только мысли, но и людей, и создаёт таким образом сообщество. Причём, если человек не имеет возможности реализовать заложенное в нём желание общаться на родном языке, это создаёт у него дискомфорт, который выражается в ностальгии по родине. Язык необходим для самоидентификации и сохранения народа. Человек никогда не забывает свой родной язык, и интерес к нему у каждого огромен. Докладчидихъ форумдин иштиракчийри дикъетдивди яб акалзавай ва Руслан Гьажимурадовичан чӀал инсандин виридалайни къуватлу яракь я, ам виридалайни сирлу, гьар са халкь тафаватлу ийизвай алат я лагьай гафар гурлу капаривди къаршиламишна. Нубатдин гаф гайи Дагъустандин илимрин центрдин чӀалан, литературадин ва искусствайрин институтдин директор Мегьамед Мегьамедов лезги чӀалан гьакъиндай са жерге месэлайрал акъвазна. И лезгинский язык достаточно хорошо изучен, исследован, разработан. Но с другой стороны, что касается практического сохранения языка, тут возникают серьёзные проблемы. И это, конечно, уже вина не учёных, не исследователей, а таковы объективные и субъективные причины, которые сейчас сложились. Что делается вузами? Вузы занимаются подготовкой специалистов. Но, к сожалению, мы тоже об этом не раз говорили, мы потеряли целый факультет, факультет дагестанской филологии, национальным языкам Дагестана. Это был уникальный факультет, один из первых факультетов, но, к сожалению, статус факультета изменился и сохранили отделение. Приток молодёжи, абитуриентов с каждым годом уменьшается. Уменьшается. Тут, опять же, непрестижность учителя родного языка и литературы. Для этого тоже предпринимаются определённые шаги. Например, впервые в нашей республике глава Сулейман-Стальского района Нариман Шамсудинович учредил специальные премии для студентов, обучающихся на лезгинском отделении педагогического университета и Дагестанского государственного университета. Это хороший пример, образец для подражания. К сожалению, последователей не нашлось. До сих пор он остаётся в единственном числе, но это привело к стимулированию исследований, изучению лезгинского языка. Дугъриданни, Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова дидед чӀал, лезги халкьдин тарих, культура, адетар хуьниз еке фикир гузва. Гьар йисуз лезги чӀалан конференцияр, школайра лезги адетар хуьниз талукьарнавай жуьреба-жуьре мярекатар тухузва. Акьалтзавай несилдиз чи бубайрин кеспияр, культура чир хьун патал край чирдайбурун музей, гьар са хуьре Россиядин халкьарин адетрин культурадин центраяр кардик кутунва. Гьатта аялрин бахчайрилай башламишна школайрал къведалди лезги чӀалал шиирар кӀелуна конкурсар тухузва. Зи булах, зи ахъ лезги чӀал, агъзуррикай сад Аллагьди гайиди. Зи руьгь, зи ирс, зи виждандин гуьзгуь чӀал, руфунамаз япариз ван кайи чӀал, даим атдай зун дуьньядиз гъайиди. Ваз квахьзава чи лезги чӀал, квахьзава чи бубайрин адетар, хабар кьуна зун лезги я лугьуда, кхьиз жедачни, кхьиз жедач лезгидалди вичин тӀвар, эвер гузва вири лезги стхайриз, гьуьрмет авун жуван чӀалаз дидеди, балайризни гана кӀанда акьул жуж, жеда ваз рехъ шегьретдиз, виридалай девлетлу я лезги чӀал, агъзурралди гафар авай кхьидай, вучиз ихьтин девлетлу чӀал авач, чи динлай ракъатзава гуьнгуьнар. Ингье гилани форумдин кӀвалахда иштиракун патал Сулейман-Стальский районда чӀехи делегация атанвай. КӀватӀ хьанвайбурун вилик сифте райондин, ахпани республиканский конкурсда гъалиб хьайи Герейханован школадин 11 лагьай классдин ученица Османова Къизила Фейзудин Нагъиева кхьенвай Мез ва чӀал тӀвар алай шиир кӀелна. Мез. Гаф ава вирибуру. ЧӀал. Гаф ава кьерибуру. Чпихъ тарих авайбуру. Далуди ирс галайбуру. Медениятдин шагьид я чӀал. Кьван чун цӀарарик зал. Рагъ, гъуцра экв акун гана, тупӀалди гаф атӀун гана. Чи тупӀуна, атӀунар чи къанажагъдиз кьатӀун гана, дерин хьана кьатӀунар чи. АтӀ къачуна гафар атӀуз, кьатӀ хьайила кьве атӀ лугьуз, ахпа зулар, кӀелен хамар, а хамарал кхьен гафар. Ман гъуцразни яна мани, мелек фил яна мадни, кӀел авуна кӀелен хамар, гьел авуна кӀелен хамар. Эй, гаргарви машдуц месрур, хупӀди ганва тамам я хур, лекь хафалла кхьенвай зул, гафарикай лекьерин тӀур. Кьине кьада, хъижеда сад, чи чил, чи халкь акъатдач мад. Девиррин ирс тежервал кьаз, рикӀел хкин лекьерин чӀал, мецел хкин лекьерин чӀал. Къуй несилри дамахрай чал, къуй сагъ хьурай зи лезги чӀал. Нубатдин гаф Османова Къизилан муаллим, Москва шегьерда кьиле фейи Россиядин виридалайни хъсан муаллим конкурсдин гъалибчи Шамсудин Магьамдароваз гузва. ЧӀалан гуьрчегвал, зерифвал, чӀалан къенивал, адал амал авун чи буржи я, гьуьрметлу стхаяр ва вахар. Ам гьикьван михьиз хьайитӀа, гьикьван адав къадирлувилелди эгечӀайтӀа, чи халкьни гьакьван къуватлу жеда. Дидед чӀал чирун, бубайрилай амай адетар, ирс давамарун ва абур девлетлу авун, меденият, эдебият вилик тухун патал чахъ са кьадар тежриба хьанва. Лезгийрихъ милли школа, театр, дидед чӀалал акъатзавай газетар, журналар, ктабар, телевидение хьанва. ЧӀал михьиз хуьнин карда и шейинихъ галаз чи бажарагълу шаирри, писателри важиблу ва зурба роль къугъвазва. Гьуьрметлу юлдашар, эхиримжи вахтара СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда и кардиз важиблу къуват кутазва ва гузва. ЧӀал хуьнин, Ам ервили авунин рекьера чи районда вад лагьай сефер яз 22 лагьай февралдиз вири чӀаларин, вири дуьньядин чӀаларин юкъуз талукьарнавай конференция кьиле фена. Ана алимри, писателри, шаирри, муаллимри ва паталай атай мугьманри иштирак авуна. Са шейини вич-вичелай квахьдач са затӀди. ГьакӀ чи чӀалди. Адаз сагьиб, иесияр тир халкь амачирла квахьда ам. ЧӀал квадар тавун, ам хуьнин, вилик тухунин къайгъуда адан арифдарар, савадлу, марифатлу векилар хьана кӀанда. Девирар дегиш жезва, тарихар дегиш жезва, адахъ галаз гьар са халкьдин культура дегиш жезва. ЦӀийивилер арадал къвезва. Халкьдин хазина тир дидедин чӀал, бубайрин адетар чна мукъаятвилелди хуьн. Савадлу хьухь, гьуьрметлубур, савадлу хьухь, лезгияр, савадсузар муьтӀуьгъарихъ регьят я. Чухсагъул. Спасибо. Форумдал докладар гзафбуру авуна. Алим, шаир Фейзудин Нагъиева, теологиядин колледждин директор Ярагьмед Ханмегьамедова, алим, писатель Къурбан Гьакима, «Лезги газетдин» кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова ва масабуру. Лагьана кӀанда, форумда иштиракун патал Москвада, Азербайжанда, Санкт-Петербургда ва СНГ-дин шегьерра лезги общинайрин ва диаспорайрин векилар хтанвай. Москвада ФЛНК-дин кьил Ариф Пашаевич Керимова форумдин гьакъиндай ингье вуч лугьузватӀа. Мез икӀ я ман, мез халкьдин самосознание. Мез авачтӀа халкь авач. Чна жи мез хуьн лазим я, хуьн герек я. Чна ам уьлуьгсуз тухвана кӀанзава, чахъ специалистарни ава, абурни ава. Но одновременно са карни авуна кӀанзава хьи, педуниверситетди хъсан специалистар готовить лезги чӀалалди. Но одновременно Азербайджанский республика рикӀелай алатун жеч, жи халкьдин чӀехи пай ана ава, Азербайжанза ава. Гьана мектебариз, лезги мектебариз обязательно педагогический кадрар готовить авуна кӀанзава. Абурун им база так педуниверситет жез. Бес Азербайжанза ачту профильный институт авач лезги мецалди или Дагъустандин халкьарин мецалди педагогар готовить. Им хъсан площадка жез хьи инал Азербайжан паталди. Не только лезги чӀалалди, аварский школаяр, рутульский школаяр ава Азербайжанди, халкь ава, гьабурун паталди педагогический кадрар готовить паталди хъсан площадка жез им. Форумдин кӀвалахда иштиракун патал чи стха республика тир Азербайжандайни делегация атанвай. Къейдна кӀанда хьи, абуру Дагъустанда жезвай саки вири мярекатра иштиракзава, жуьреба-жуьр гуьруьшмишвилер тухузва. Чпин тарихдин ватан тир Дагъустандиз абуру чпи чапдай акъуддай ктабар, журналар гъизва, абурун презентацияр тухузва. Азербайжанда лезги чӀал хуьн ва вилик тухун патал абуру «Литературадин алам» журнал, са десте шаиррикай ибарат тир «Марвар» кӀватӀал арадал гъанва. Машгьур шаирар тир Эйваз Гуьлалиев ва Билал Адилов и кӀватӀалдин дестекар я. Инал къейд ийин, чи программани чна Лермонтован премиядин лауреат Билал Адилован шиирдилай башламишна. Са шиирдихъ чна квез мадни яб акалун теклифзава. Эйваз Гуьлалиев. ЧӀал зи рикӀ я. ЧӀал я зи рикӀ. Къаст жезвай девирдин гъил. Лугьузава, къал я зи рикӀ. Алахъзавай къванциз ийиз, пехъибуруз тӀал я зи рикӀ. За живедал атӀанач гел, къванерилай алудна хъел. Вучиз тӀал хьиз къведа рикӀел? Белки чими кӀвал я зи рикӀ. АкьуртӀани вилера цӀам, алажайтӀа мецелай хам, иливариз жедач айгьам, ифин пара, зуал я зи рикӀ. Шупӏ хьунивай кӀеви жез чан, каш жагъазвай залан-залан, дувулдиз тӀем, гайи чӀалан къенин йикъан гьал я зи рикӀ. Кьуд пад иер акваз вилиз, икрамда за хайи чилиз. Я стхаяр, чан жуванбур кьилай кьилиз, жуван дидед чӀал я зи рикӀ, жуван дидед чӀал я зи рикӀ. Гьа икӀ, къенин мярекатдин мугьманар тир «Алам» журналдин кьилин редактор Кемран Къурбаналиевани Бакуда кардик квай Лезги радиодин диктор Руслан Шайдаева форумдикай чпин фикирарни лагьана. Жи чӀалан виридалай чӀехи проблема ам я хьи, чун кьве патаз пай хьанвай халкь я. И пад а патал галаз гагь чӀавариз жуьреба-жуьре гафарал рахазва. Чаз авай гафар ава, чкадал эцигзавач, яни хьи аксина. И пата са жуьре лугьуз чна, а пата са жуьре лугьузва. Ну, зун пара чӀалахъ я хьи, и конференциядик куьн хъфида, чун редакцияр хьиз, чун са печать органар хьиз, гьикьван чун фад-фад офсетда жедатӀа, гьакьван чи чӀалаз гьурмат гуда, чӀал вилик фида. За сад лагьай нубатда къенин мярекат туькӀуьрнавай ксариз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава, Аллагь балай рази хьурай, пара хъсан мярекат я, ихьтин мярекатар фад-фад хьайитӀа хъсан я. Кьвед лагьай нубатда заз жи Бакуда акъатзавай «Алам» журналдин редакциядин коллективдин патай, гьакӀни «Марвар» литература кӀватӀалдин патай атанвай форумда иштиракзавайбуруз виридаз чи чими саламар агакьариз кӀанзава. Пара хъсан форум хьанва, гила нетижаяр гьикӀ жедатӀа заз чидач, за жуван теклифар гьанал гана, лагьана, гила кьилиз акъудиз хьайитӀа, пара хъсан жедай. Кемран Къурбаналиева вичин докладда чпин жегьилриз Махачкъаладин педуниверситетда кӀелдай мумкинвал ганайтӀа ва Бакуда и университетдин филиал ахъайнайтӀа, гзаф хъсан жедай кар жеда лагьана къейднай. И гафариз педуниверситетдин ректор Мегьамед Абдуллаева икӀ жаваб гана. Здесь, на площадке Дагестанского педагогического университета, открываем отделение лезгинского языка, где будут готовить специалистов по лезгинскому языку, то есть учителей лезгинского языка, потому что на сегодняшний день в республике, в Дагестане, в школах есть нехватка специалистов по родному языку, ну, не только по родному, и других специалистов. Поэтому этот форум нам поможет именно в этом плане. Соответственно, здесь мы будем и открывать программы, обучающие специалистов по родным языкам. И весь этот комплекс мероприятий сегодня обсудим на этом форуме. Мы готовим и программы, и для них места в общежитии. Соседней республики, братской нам республики Азербайджан, уже есть очень много заявок, которые хотят поступить к нам как раз по изучению родных языков. Вот есть, в частности, и заявки от Хачмасского района, Кусарского района, ну и в целом даже из Баку тоже. Ну и из других районов, с Белоканов, с Закаталы, ну, с таких мест заявки есть. Поэтому мы уже эти программы разрабатываем. Там есть нюансы, которые нужно решать. Это связано и выбивание мест через Москву и так далее. Это все вопросы, как положено по законодательству, будут проработаны и решены. Са кар чавай шаддиз къейд ийиз жеда. Лезги чӀал хуьниз еке фикир гузвай кьегьалар чахъ авазва. ИкӀ, Ростовда чи лезги землячестводик квай Гьажибуба Рамазанова, Ариф Меликова ва Вадим Адилова гьар гьяд юкъуз чи лезги балаяр патал пулсуздаказ лезги чӀалан тарсар тухузва. Санкт-Петербургда лезги диаспорадин векилар Гуьлуьшан Сулеймановади ва Камалдин Ильясова ина авай жаванрихъ галаз чӀал чирунин, тербиядин рекье гьа ихьтин кӀвалах тухузва. Чпин тебрикар форумдин иштиракчийриз Камалдина шиирдалди ракъурна. Лезги чӀал. Зи чандилай багьа я заз лезги чӀал. Акъат тийир зи руьгьдай гьич рекьидал. Къекъвезава зи ивидан бендина, муьтӀуьгъ тахьай чӀал я женгина. Зи лезги чӀал чӀаларилай ширинди, къизил я вун хайи халкь зигьинди, ви сесера чи рикӀерин ван ава, Сулейманан шииратдин чӀал ава. Рекьидалди ам хуьнихъ чи буржи я, Гьар са гаф чи булахар хьиз михьи я, тавакку хьуй алудмир чӀал рикӀелай, булахда яд хьиз авахьрай мецелай. Са кар мадни къейд ийин. Москва шегьерда Леки фонд кардик ква. Гьасан Гьасанов кьиле авай и фондунин векилри зурба кӀвалахар тухузва. Кесиб хизанриз цӀийи кӀвалер эцигзава, куьгьнебур ремонт ийизва. Абуруз продуктралди куьмекар гузва. Абурун вири кӀвалахрикай лугьун патал сагъ са программа герек къведа. ЧӀалан гьакъиндай лагьайтӀа, и фондунин векилри Руслан Мегьдиханова, лезги чӀалан муаллим Куругъли Ферзалиева ва маса ксари чи бицӀекар патал лезги чӀалал мультфильмаярни таржума авунва. Кьам чухвайла садрани заз жедач кеф, опилкаяр я зи кьиле авайд экв, ятӀани кьилевайди опилкаяр. ГьакӀни шумел, пихтел, сапелкаяр. Маниярни туькӀуьрда за гьамиша. Эхь! Лап хъсан я вини пухдиз дуьньяда. Кефер чӀугваз мани лугьуз куьчеда. Лазимни туш адаз мани, яхун тежез экв хьайитӀа, яхун жедач нез хьайитӀа. Эгер гьар вахтунда нез хьайитӀа. Эхь! Трам-парам-па-пам-парам-па. Пам-пам-па. Гьикьван хъсан жеда, эгер чи лезги векилар авай гьар са шегьерда и жуьредин кӀвалах тухуз хьанайтӀа. Гьахъ жедай шаир Фейзудин Нагъиев: чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем, мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тикзамай кьван, чи яйлахри цуькзамай кьван, чна чаз чан, рикӀ замай кьван сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, Къусар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь, сагъ я лезги халкь. И гуьзел чӀаларин автор Фейзудин Нагъиев къенин и мярекат тухунин кардик еке пай кутурбурукай сад я. Форумдин метлебдикай ингье ада вуч лугьузватӀа. Къе ихьтин зурба мярекат кьиле фена Дагъустандин гьукуматдин педуниверситетда. Им ректор, адан ректор тир Абдуллаев Магомед Имрановичан келедиз атай фикир я, вири чӀаларалди ихьтин форумар тухун, чӀалаз талукь тир элкъвей столар тухун. Идак вуч метлеб ава? Идан эвелимжи метлеб ам я хьи, чӀал квахьзавайди виридаз чизва, амма чӀалан муаллимар гьазурна кӀанда. А чӀалан муаллимар гьазурун паталди и атана кӀанда аялар, ученикар атана кӀанда, абитуриентар атана кӀанда. Гьабур гьазурун паталди факультет ахъайнава, чӀаланни урус чӀалан, гьахьтин факультет гьазурдайвал, муаллимарни гьазурда, студентарни гьазурда, гьа макьсад аваз. Яни идахъ вичихъ диб ава. ЧӀалаз гьамишанди гьуьрмет авун хизанда. Аялзамаз чӀал чир тахьайтӀа, адаз чӀал чир жедач. Лезги руьгь кваз, лезги чӀал чиз, лезги кьуьл чиз, лезги мани чиз, эгер аял гъвечӀи чӀавалай хьайитӀа, вердиш хьайитӀа, адакай пис аял жеч. Гьадаз талукьарнавай къенин мярекат я. Лезги чӀалан михьивал хуьнин, ам чи халкьдихъ агакьарунин карда «Лезги газетдин», чи алимрин ахтармишунрин кӀвалахрин роль екеди я. Форумдин иштиракчияр тир «Лезги газетдин» кьилин редактор, жегьил шаир Мегьамед Ибрагьимова ва Дагъустандин илимрин центрдин чӀалан, литературадин ва искусстводин институтдин къуллугъчи, филологиядин илимрин доктор, профессор, са кьадар ктабрин, монографийрин автор Фаида Ганиевади чпин фикирар лагьана. Къенин мероприятие тухузва и республикада, и форум, идахъ еке мана-метлеб авай мероприятие. Им фадлай кьулухъ авуна кӀанзава и кар тир, вучиз лагьайтӀа чӀалар чи пара чӀуру гьалара ава. ЧӀалар квахьзава къвез-къвез. Халкьди акьван фагьум, фикир гузвач, чӀалар гьи гьалара аватӀа. За 50 йис я лезги чӀалан винел кӀвалах ийиз. Са лезги чӀалар ахтармишзавач за. Чи чӀаларикай акахьзавай бесписьменный чӀалар ава, хиналугрун, яни Азербайжанда шахдагский группадик акатзавай чӀалар, гьабурни за ахтармишзава. Абурукай кьве чӀалан винел за кӀвалахнава. ЧӀал квахьайла халкьни квахьзава. ЧӀал чи культура я, чӀал чи ацукьун-къарагъун я, чӀал чи намус, гъейрат я. ЧӀал квахьайла чи вири квахьзава, культура квахьзава, адетар квахьзава, вири халкь рекьизва, чӀал кьейила халкьни рекьизва гьадахъ галаз. АкӀ хьайила и адахъ, форумдихъ еке мана, матлаб, ну, метлеб ава, форум я, мероприятие. Им сифте ни кьилиз и фикир атанатӀа, гьа касдиз еке чухсагъул лугьузва за. Ахпа ихьтин заз пара интересный я къе, гьикьван активно, заз сифте аквазва ихьтин сплочённость, икӀ инсанри, чи лезгийри поддержка авуна, икӀ активно даказ чпи участие принимать авуна и мероприятиеда, им уже кьилин ван авунва лагьай чӀал я. Форумдин кьетӀенвал ам хьана хьи, чи ватандин гьар са пипӀяр, гьакӀ къецепатан уьлквейрайни видеообращениедин къайдада тебрикар атанвай. Москвада академик Абдусалам Гьуьсейнова, Эритрея гьукуматда чи посол генерал Азим Ярагьмедова, Ярославльда и шегьердин общественный палатадин векил Вазиф Гьасанова, Голландияда шаир Гуьлжагьан Мисрихановади, Уралдин мединститутдин кафедрадин заведующий профессор Хийир Абдулкеримова ва Харьковда Самур землячестводин кьил Агъаверди Адилова чпин тебрикар ракъурна. Лезги чӀал ва лезги меденият еримлу хьуниз талукьарнавай международный форумдин гьуьрметлу иштиракчияр, играми мугьманар! Украинада авай лезгийрин медениятдин Самур обществодин патай чна куьн тебрикзава. Чаз квехъ яратмишунин рекье лезги чӀал, лезги меденият хуьнин ва еримлу авунин карда агалкьунар хьана кӀанзава. Форум чи халкьдин кьилин суварикай сад тир Яран сувар къейдзавай йикъара кьиле тухун лишанлу вакъиа я. Чун, лезгияр, кьисметди гьиниз акъудайтӀани, чи рикӀ, чи руьгь гьамиша ватанда ава. Мумкинвилериз килигна, чна ина хайи чӀал, меденият, милли адетар хуьзва. Им чи буржи я, гьам алатай несилрин, гьамни гележегдин несилрин вилик. Сагърай куь чан, жуванбур, сагърай лезгияр! Сагърай лезгияр! Са кар мадни къейд ийиз кӀанзава чаз. Форумдин мугьман чеб гьар са мярекатдин иштиракчияр тир, чи милли манийрин Сунажан тӀвар алай ансамбль тир. Дагъустанда кардик квай ФЛНК-дин отделениедин руководитель, чи чӀехи ватанперес Пакизат Рагьимхановадин руководстводик квай и ансамблди гьар са мярекат чпин концертдин нумрайралди гуьрчегарзава. Лезгистандин гуьзел дагълар, цуьк акъатна гуьлуьшан я. Лезгистандин гуьзел дагълар, цуьк акъатна гуьлуьшан я. РикӀиз къени яр такурла, къеневай рикӀ перишан я. РикӀиз къени яр такурла, къеневай рикӀ перишан я. Ша селем, я ша селем, ша селем, я ша селем. Къе заз мажал авач къелем. Гьа икӀ форумди вичин кӀвалах акьалтӀарна. Филологиядин факультетдин декан Руслан Къадимов форумдин кӀвалахдилай рази яз амукьна. Гьуьрметлу лезги стхаяр, вахар! Лугьузвайди я, инсандин ватан адан хайи чӀал я лагьана. Инсан гьиниз акъатайтӀани, гьада вичихъ галаз вичин ватан, яни хайи чӀал тухузва. Виридаз чизва, чӀал авачиз халкьни тежедайди. Чахъ чи чӀал амукь тавуртӀа, чахъ халкьни амукьдач. Чна тухвай мярекат лезги чӀал ва меденият саламатдиз хвена вилик тухуниз талукьнава. И мярекатда иштирак авур инсанри чпин къиметлу фикирар, месэлаяр лагьана. Эхирда нетижадиз талукь къарар кьабулдайвал хьана. Ахпа зулуз чи чӀалан месэлайриз бахшнавай гегьенш ачух конференция тухуда. Чи и мярекатдиз атанвай инсанри 20 лагьай март лезги чӀалан югъ я лагьана тайинарна. Гьелбетда, и чна тухунвай мярекат сифте лишан я. Идалай кьулухъ чи чӀал хуьн патал кӀвалах давамарна кӀанда. Гьа и кардиз себеб яз патарилай чаз гзафбуру телефонар ийизва, кагъазар кхьизва, чеб и кӀвалахда чаз куьмек гуз гьазур я лугьуз. Гьа вири вахар, стхайриз, и чи мярекатда иштирак авур чи ватанэгьлийриз рикӀин сидкьидай сагърай лугьуз кӀанзава заз. Гьелбетда, форумди гьа идалди вичин кӀвалах сергьятламишдач. Адан кьилин кӀвалах гьеле вилик кума. Алай вахтунда чӀалан, марифатдин, эдебиятдин къайгъуда хьана кӀанзава вири. Авай чи лезги халкьдин месэлаяр виридалай важиблу месэлаяр я. Гьаниз килигна, сифтени-сифте яз и чи важиблу форум Дагъустандин гьукуматдин педагогикадин университетдин вичин базадал физва. Чи фикирдалди, чӀалан ихьтин месэлаяр къарагъун лазим я. Сад лагьайди, чӀалан вичин гьарфар. Кьвед лагьайди, чӀалан вичин лексика. Пуд лагьайди, чӀалан вичин орфография, чӀалан вичин ономастика, чӀалан вичин синтаксис, и вири морфология, и месэлаяр гуьнгуьна тун лазим я. Къенин юкъуз чна, юлдашар, и комиссия кӀватӀ хьанва, комиссия хьун лазим я, вот комиссияда хьун рабочий группаяр. Зи фикирдалди, лазим я рабочий группа, сад лагьайди, вичин гимнни гьазурун паталди, гимнни жеда, композиторни жеда, шаирни жеда, са гъилди гъил гъиле кьуна хьиз туькӀуьрда чи гимн. Кьвед лагьайди хьун лазим я чаз чӀалан алфавит туькӀуьрдай группа. Гьа юлдашри кутун кьве тахан гьарфар жедани, гьахьтин дуьз гафар, гьарфар жедани, муькуь кутун хъийизвай сесерихъ элкъведайвал чӀалан кутун лазим я. Пуд лагьайди чаз хьун лазим я чӀалан михьивал хуьдай, диалектрикай фикир гана, вири диалектар Къуба патан, ахпа ЯркӀи, Ахцегь, Куьре диалектдин, вири диалектра авай гафар кутун лазим я чна вичи муькуь гафарин чкадал. Куьрелди чна жуван чӀала аваз-аваз са шумуд йисара, эхиримжи 10-20 йисара гьич маса гафар ишлемишзава, урус гафар, муькуь азербайжан гафар гьаниз килигна. ГьакӀ вахтунда чӀал михьи хьун лазим я. ЧӀал михьи хьун патал гъил хкажна, вирида и комиссияри кӀвалахун лазим я. И эхирни комиссияди хьун чӀалахъ авазвайди вичин стилар. Сад ава вичин чарар кхьинин стиль, ахпа вичин эсерар кхьинин стиль, а паталай илимдин месэлаяр кхьинин стиль. А стилар винел акъуд хъувун тавурди чӀал квахьда дугъриданни. ГьакӀ вахтунда чи фикирдалди, алай чна комиссияди и месэлаяр гьалун лазим я, комиссияди рабочий группайри куьтягьайла кӀвалах гьар сеферда чна комиссиядал кьабулдайвал, гъил хкажна гьар сада вичин фикир лагьана хьиз, са гъилди меслятдивди гьалдай месэлаяр я. Чахъ мадни агалкьунар хьурай. Лезги чӀал захъ авай са багьадин, чун хуьзва за жуван руьгьдин нурара. Дидедин чӀал играмиди, багьадин, тухузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, чи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Вегь заманрин сурат я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Чи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал, чи чан, намус, гьерекат, лезги чӀал.